Oyentes, a continuacion 100.9 ta presenta su prome entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversa cu señor Ilan Lopez di CMB tocante e di 24 edicion di Urataka Run. Nos a mira un logo nobo di un leon atletico ey. Ilan, bon dia. Con bai, Adri? Bon dia. Feliz aña y feliz aña na bo radio oyentenan tambe. Masha danki. Con bai ke cambio di aña? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Tur cosa bai bon, danki Dios, bai bendicion, awa yobe, at least na Santa Cruz awa yobe, dushi. Con bai cu Hasi Bo Cos? Hasi Bo Cos a bai tremendo. El a bai hopi bon, e acogida na beach tennis ta great. E ambiente un bes mas na e evento ei ta ta hopi cautivante. Hendenan hopi receptivo y e resultado ta ta great. Nos a haci un donacion substancial na Beyond Sports Limit Foundation. Y ya, Aruba Beach Tennis Aruba tambe haci un donation basta bon tambe pa nan. Y ya, ta keda na Beyond Sports Limit Foundation pa pa sigui padilanti. E nan a saca un bunita video tambe by the way di Dishonrick. Por ta tele e radio oyentenan por wak riba Facebook riba 297 Sports. Kiko ta e trabou, kiko ta encera e trabou di Beyond Sports Limit, e kiko ta nan dia a dia y con nan ta haci nan trabou. Ta echt hopi bunita, hopi interesante y bo ta valora nan trabou hopi hopi mas. Bo bo papia un poco mas tocante di e e nan actividadnan cu nan pasobra tabata pa un obra bunita esaki tabata durante. Si, Beyond Sports Limit Foundation ta traha mas cu muchanan cu tin limitacionnan fisico. Correcto. Nan tin un atleta cu ta hopi conoci cual ta yama Dishonrick. Anto su nan ta basicamente nan ta yuda nan haci deporte Caminda cu nan mes no por. Dus nan ta hinca nan den manera un garoshi of nan ta pone nan den kayak pa nan por landa. Anto Brian Relampe ta e atleta cu ta pusha nan, ranca nan y core cu nan riba bicicleta tambe. Anto nan idea ta eigenlijk pa sigui motiva mas hoben. No bende solamente artículo, sino henter un movecion esaki ta. Henter un movecion e ta pasobra awor nan mester di equipment, nan mester di tools, nan mester di mas garoshi, nan mester di mas bicicleta y tur esei nan ta nan ta equipment special. Y ya, nan mester di un tiki fondo tambe pa haya pa engage mas di e coachnan pa por coach mas mucha eigenlijk. Pasobra esei ta e idea pa nan train mas mucha. Tin hopi mucha cu limitacion fisico aki na Aruba. Y bo ta weta ora Ku kier automobil pero nan no sa kon y no tin e tools nan pa hacié tampoco. Correcto, y nan mes por pasa busca nan, nan ta duna nan e e coaching necesario. Anto ya, e alegria ke mucha ta haya ora ke sali pafó di ta sera den un kamber binticuatro shete y pepe weta e ta riba un kayak riba lama of e ta kore rond ku bicicleta, hende ta aplaudi nan, ku tur e kos. Ta un alegria inmenso pa e mucha. Y esey ta loke cu Beyond Sports Limit Su ta. bida ta bay di 110 pa 220. Te kere ta bay Di maximo. contento. Sí, sí, sí. Di contento, alegria. No, bunita obra y nos ta spera durante aña e ora y mas actividad lo tin pa yuda nan tambe. Sigur Ya, cu sí, otro sigur cu sí. instancia tambe. Ya, ya, Sigur cu sí. tremendo. By the way, mari para de campaña yama haci bo cos, ma bay tank na un pump station cu mi no sa tank. Anto saca e karchi paga p'e pasobra no ta toca mi si si tin un machine di otro banco e no ta tuma dus tanto tin un machine di CMB saca e karchi nan di ah esaki ta e cos esaki esaki ta mi ta kere cajera ta nobo pasobra mi di si esaki ta e cos e di mi mi di cune e ta por rondia manera con pa mi di cune bo tin cu nota e numbernan di seguridad no pa pa of e numbernan e cuatro numbernan di ah si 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 ta swipe mi tin cu swipe no si bo tin cu swipe y asina ganando punto corecto bo ta gana punto mi casa ta bisa mi corda use ke men mi tin cu Si bo bo e cashback ta esun cu ta duna bo cashback e preto pero e haci bo costa e carchi ke ta no no frills e ta e credit card na florin cu menos gasto Anto ya, eigenlijk e ta pa pa nos nos grandinan of pa muchanan yong pa nan por kuminsá usa e karchi pa bo no tin un limitashon, ban pone asina. Ja, Entonces ja, e ta ja. bo ke bo ke sali un rato fin di luna ku bo amigunan, bo bo ke hasi bo kos, bo tin un karchi nan ku por ta ofresé bo un tiki fleksibilidat. Dus e ta e karchi e tarheta di krédito na florin pa nos, pa Aruba mas tanto i Y sí, e ta, e, e ta bayendo tremendo. E ta bayendo bon. E ta bayendo bon. Well, di 24 edicion di Urataka Run. Nou, nos ta papia di deporte. Ay, sí, nos ta habri aña activo, Movecion. positivo. Salud na primer lugar. Cu esey tambe mi kier haci un invitacion pa tur Altrix radio oyentenan. Nos ta preparando pa e di 24 edicion di Urataka Run and Walk, cual lo tuma lugar dia 13 di januari. 2024, saliendo 5 or y mei for di Urataka Center Best Pizza. E careda aki ta uno clasico, e ta un e prome careda cu timing pa 2024. Esaki danki na nos amigonan di Patrici Sports cu ta zorg pa e timing, e chip pa bo. E ta e prome careda pa ranking, dus si bo ke cuminsa e aña aki cu tur bo recordsnan riba un fila netjes wak con bo a bo ta bay logra e aña akinan, esaki ta e prome kareda ofisial ku tempu. Si bo kier kompará bo tempu di aña pasá tambe, esaki ta perfekto momento. Ma bai dilanti o bai atras? Mi ta spera pa dilanti semper. Anto, si, bo por registrá na uratakarun.com. Riba nos Facebook page tambe tin video, tin potret ku e linknan den djele. Riba Instagram tambe nos ta ku links, uratakarun.com. E prijs ta 20 florin pa si bo no kier e t-shirt, pero ku e t-shirt ta algo memorativo, conmemorativo, un dry fit t-shirt. Um, y ja, bo ta haya esei pa 35 florin. Tur esei pa 35 of 25 florin ta inclui chip, ta inclui timing, ta inclui medaya. Nos tin finisher medals pa tur hende. Y nos tambe tin medayanan special custom made pa e prome, e di dos y di tres ganadornan di cada categoria. Um, sí, dus básicamente te sei, bo ta registra na uratakarun.com, pero pa bo paga, pa bo, pa bo haya bo bib ku bo tur bo materialnan, bo por paga na tur um, store di Nature's Discount. Dus Nature's Discount tin oficina na Savaneta, na Sabana Blanco, eh, Cerro Blanco, sorry. Cerro Blanco. Cerro Blanco y na Palm Beach. Dus, uh, sí, Sí, asina caminda también. habri bek, eh, Palm Beach, bo por yega Nature's Discount mas fácil. Norte feliz. Sí, sí, sí. Kon bai aña pasá ku e kareda? Aña pasá la bai bon. Um, ja, mi te kere un Kuantu hende? Aña pasá nos a logra sera 700, un tiki mas di 700 hende. Wow. Mi te kere door ku tata un aña despues di pandemia, tata promé aña ku nos hasié despues di pandemia. Oh ja, en sali kore. Sí, i ta tin Laga kas. Bo por bisa ku ta tin hopi hende, pero ya, nos cap ta 750. I mi ta kere ta varios factor, no? Eh, hopi hende no tabata confia ainda, hopi hende no tabata activo durante e añanan promé. Um, i ya, nos no Ta tin yega. poko frusto ainda di pandemia. Sí, mi ta kere tin poko ayaca ainda tambe, di 2021 ainda. Di. Ainda di foyo berde rond di curva, di tanto ayaca ka come. Oh, well, well. Ta kere foyo na kuisa kai, sí. Ke men, eh, e aña ki bo ta spera mas hende? Si, aña aki nos ta cap na 750, nos ta yegando, eh, nos ta yegando tres cuart di dje ainda, dus manera tin un par di lugar, pero conociendo Aruba, e, e lugarnan ta yena, awoki e siman ki bai ariba, e ta hon kick off, y tur hende ta bai sign up. Y ta pesey nos ke corda, pasobra nos ke, no, hopi biaha nos a haya bo ku, um, na final di ora bo ke purba complace hende ku ke sign up, pero nos tin un regla que ta zona tiki, un tiki rough, pero ta bisa registra, pero esun ku paga ta tin wega. Yeah. Dus ora es prome ku paga ta haya su number y ora ku nos yega 750 nos no por acomoda mas Onde hende. kwen di para kanti kaminda, kore subi kaminda. No, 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 paso porque Mi tambe ta den. Porque hay bo finishers medal, porque hay bo dry fit shirt, porque Yeah, porque ta yeah. netjes. Ok, hopi bon. Um, ta bon pa señalá cuánto kilometer e ta y con e, con e categorianan ta partí y cu e, e cantidad, e distancia. Ok, e distancia ta 5 kilometer, e ta un clásico di, di, di caredanan di Aruba. Um, pero door cu ta 5 kilometer mes, e ta un careda hopi popular pasobra cu bo ta core den e ceronan di Santa Cruz. Dus bo ta cuminsa na Urataca y nan caba bo ta riba un tiki elevation. 5 ta manera 10. O E shete. nan sí, a mi ki corre dos biaha y en, e, e ta challenging, e ta challenging. Ja. Pero e ta, e ta un gevoel great sí, paso bo ta weta tur e cero na bo dilanti, ora bo ta riba e cero bo ta bira wak pa atras, wanneer, ok, ma kabi subi esei, on to the next. Ja, Sa, dus bo ta ja. corre den Warawara, bo ta corre den Jan Flemben, den Macuarima. Um, Como é que cachorro di banda? Bo sa, eh, nos a manda un memo pa nan. no, no, no. Nos ta Por nos favor, best. familia, no tiene cachorro ni curar cas. Sí, awoki ayera mes nos ta corriendo bicicleta, ma weita ku tin menos cachorro ai kira, awo mi nos hasi esei ta door di eh, mesun reglanan nobo. Pero ya, semper bo tin e cachonan cu ta subi y baha warda, no? Dus Ja, ja. si por ta na e momento ey. Ki di ma weta nan ta corre tras di un brommer. E guy riba brommer ta busca manera di scapa, pero anyway, se ta den otro Sí, barrio, sí, sí, sí. se ta den otro barrio. Pero tremendo, e 5 kilometer e ta conta pa tur categoria. Sí, e ta tur categoria, Oh, e ta ok. pa muchanan di, eh, ya, bo tin e categoria di muchanan, mi no sa awor en específico Ta te ta te na cuanto, pero bo ta cuminsa na boy 18 y e ta bay te cu 60 plus. Y cada un di nan tin pa hende homber y pa hende muher. Tin premio pa tur di nan. Uh, ya, e te, e te mesun ruta. E tur hende ta sali den mesun momento. Y e great di e Urataca ta cu bo por core y bo por cana. Dus e ta nos ta organisa en un manera Oh, ku yeah. logisticamente esun ku ta kore ta sali bai full dilanti. Esun ku ke kana ta tuma nan tempo bai patras. Tòg ta bai tin motor unit pa kontrolá tur e e e krusadanan. Polis ta bai yuda pa habri kaminda. Pòs di awa. Pòs di awa na mitá kaminda. Ta bai tin entretenimiento na banda di kaminda tambe. Dus e ta mas ku un evento spor deportivo. Tin E pos ta- di patia tambe, mi te weet nan ta pone hopi Bo sa, patia nos, na. nos ta pensando esei, nos ta Ja. pensando esei. Ja, nos tin ku wak e logística su tras Ja. y hende pa yuda, pero sí, nos ta mirando pasobra bo ta, esun ku ta kana ta tuma mas tempo. Ja. Esun ku ta kore tin biaha no ta ni tuma awa. Pero tin hende ku ta kore kana tambe, pasobra klaro, ta e prome karera di fin di aña, di di kuminsamentu di aña. Pero sí, e ta, e aña aki nos tin un tiki mas seguridad tambe na kuminsamentu di e kareda. Na unda ta sali? E ta sali for di Urataka mes, Urataka Center, Best Pizza. Ok. Se ku nos amigo Dokis. Ah, korekto, Doki ku Rigo. Sí, ta sali dje nan sinku di mei. Sinku di mei. Dus, Ja. ja, esei ta tradishonal, sinku di mei tur hende ta sali, sinku or tur hende ta kuminsá stel op kaba. Y manera semper nos ta zorg E pa tur ta sali pareu, bo bisa, ya, awo, awo Sí. 60 plus ta bai, awo tal No. grupo ta bai. No, ta one start e ta y door cu tin chip system, bo ta pasa riba e chip, una bes cu bo pasa n'e mat, e ta cuminsa conta bo bo tempo. Awo ta con e aparato pa conta Chip di tur hende pareu asina. Bo sa, esei ta un teknologia ku nan tin, Sí? e ta un NFC, dus Oh, ok, ok. segun mi ta máksimo 1300 o ta 2000, depende di e Kuantu pero e ta hende gara bo tur, pasa? so E ta gara tur. Sí, e ta gara tur. Sí. Oh, oh, un saludo pa nos amigo Rami Ramada, no? Ai sí, Ya ta bon dia. percurá pa e sistema. Ok, ok, hopi bon. Ok, algo mas, Ilan? Y Sí, bon, mi ke mene, aña pasá, aña pasá nos a pone un récord nobo, ta tin un koredó ku a kibra un récord di binti aña. Nos mes ta ansioso pa wak e aña kinan kiko ta bay pasa, pasobra el a kibra un récord di, si mi no ta herá, ta di meneer Richard Gil, of ta, si, mi no, mi ta kòrda dispensá mi tur e koredónan ayfonan. Ja, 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 Pero si, ja. el a kibra un récord ku ta tin mas o ménos un binti aña war, wantá ku yu hende no por a kibr'é, e mucha hòmber, si mi no ta herá, ta Jethro a kibr'é. E aña aki. El a kore sinku kilometer den. El a kore, si mi no ta herá, ta den diestres minüt. Nan por korigí mi, pero. Ja, ja. E idea ta ta esei, dus ban wak e aña aki nan ken ta bai kuné, ban wak si e rèkòrt ta wòrdu kibrá atrobe, si ta e mes ta bai kuné, pero tin. E tin premiashon pa e rèkòrt si wòrdu kibrá? E aña aki nos tin un premio speshal. E aña aki nos ta bai tin zòrg pa tin un premio speshal pa esun ku kibra e rèkòrt di Urataka Running Walk. Oké. Dus aña pasá Nos no a expecte, pero pa un tiki mas motivacion nos ta bay pone un premio extra pa esun cu set e record nobo e aña aki. Ok. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back. Ora ta caron 13 di januari. Cuminsa cana, cuminsa train, cuminsa prepara curpa pa asina bo tambe ta parti di e prome careda di aña. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di. nuebe or di mainta pa seis or di atardi i djasabra di nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Yama trempan pa reservá na telefon sinku ocho ocho, kuarenta i ocho, ochenta i ocho. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sub, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida, nos dushi tuna, esun mas pidi y gusta. Bo por saborea di un sub, wrap, flatbread of di un salada. Pasa awe mes, na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Oyentes, den ultimo parti di entrevista di dia pa awe, nos ta ku CMB awe, evento ta evento Urataka Run, e di 24 edishon. E lo kuminsá den oranan di mardugá, 5:30, tur hende ta invitá, yanüari 13. Ilan CMB, durante e aña aki, esaki ta e úniko kareda ku bosonan ta patrosiná, tin otro eventonan deportivo ku bosonan tin planeá pa, pasobra mi ta ta lesa e trendnan di 2024 i aki poko dia nos ta bai publik'é, e ka ta publiká trends, global trends i local trends. Anto e trend ta ku hende ta buskando mas aktividat di salud pa partisipá pa nan tin un kalender mas o menos di aktividat di kana, di yoga, di meditá, di yen di aktividat. Hende kier mas aktividat di salud. Oké. E ta un trend. No, ya, nos semper ta sal star sali ku aña nobo ku den patrosiná e Urataka Running Walk. Mas den aña normalmente nos ta sponsor Ronde van Aruba, esei tambe ta un ku ta hopi popular. I den aña CMB mes no tin eventonan ku e ta e ta sponsor, manera korementu, pero esei ta bai kambia aña akinan. Dus nos ta nos ta sponsor mas manera eventonan, nos a bira un tiki mas aktivo den mundu di mountain biking. Aña pasá nos a sponsor, si mi no ta hera, ta tres evento. Um, ja, despues ta tin beach tennis, despues ta tin, eh, ta tin otro cosnan tambe mas. Pero eh, ta, ta sí, mayoria biaha siempre ta sponsor um, eventonan deportivo. Eh, y hopi sponsorship ta bai pa deporte tambe en general. Ok, ta algo ku pasobra hende, vooral 60-plussers mes ta mas aktivo den tipo di aktividatnan aki. Seki men komunidat kier biba mas, biba mas saludabel tambe, dus nan kier ta mas aktivo. Sí, i, I anke nos ta un isla chikito, bo ta bisa, ya, ta mesun rutanan bo ta kore henter ora, pero esei no mester ta un smushe pa bo no ta aktivo. No, Pasobra ja. si bo ta biba na New York, ta di sierto distansianan bo ta bai tambe. Ja. I bo ta bai wòrdu ku tráfiko e ora, i etcétera. Urataka Run ta e úniko kareda den Santa Cruz? E ta un di e, un di e karedanan den Santa Cruz, pasobra dia 25 tin Betico Loop. Esei tambe ta kore den Santa Cruz pariba na Ah, aki. ja, Urataka ja. tambe ta pasa ahí atras dan, eh, Jan Fleming, eh, Picaron. Sí. Urataka tin mas e subi baha. Eh, Urataka ta esun mas erg. Sí, sí, sí. Mas reto. Ja, Sí, sí, ja, correcto, sí, sí. Pero eh, eh, e ta, e ta hopi dushi, ta hopi bunita, ainda ta tin un tiki mata berde ahí atras dan. Bonito, Dus, bonito. Y e support ta great, bo ta haya hendenan ta sali pafó di kura, ta bati bel, ke se na. Oh E ta, ja, e ta oh, super, e ta tremendo. super. Mainta trempan, no? Nice, nice. No, e ta atardi sí, no? 5:30 atardi. Oh, atardi. 5:30 atardi, 5:30 PM. Sí, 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 Oh, sí. E ta, e ta mas posibel pa mas hende o ku boso kier mas hende pasobra lanta 5:30 ta un challenge pa bay kore. Ja, Sí, ja, sí, ja, sí, ja, sí. ja. No, pero 5:30 ta bon. Oh. I eh, djasabra tardi, bo ta haya hendenan ta pidi mitad dia liber. E muchanan kabi hasi nan deporte kaba, dus e mayornan por bai. Y tin categoria pa pa mucha tambe, dus muchanan tambe por join. Tin menos verrekking di spier mainta trempan, imagina bo ta bay subi cero. Ja, ja, ja. Curpa ta he warm up caba. Correcto. Ja, ja. ja, tur esey por pasa. Sí, Correcto. sí, warm up period na curpa ta bon cayente caba pa core. Cinco y media tardi e ta na Urataca, na Santa Cruz. Un di areanan mas bonita di Aruba, por cierto. Ka ki di mi tata kore nan hopi kas hende ku tranker, ku transhi bo tin ku Transhi, bisa. si. Transhi te sunan ku baranka, no? Piedra, piedra, Correcto, piedra. Ya. si. Hopi kas ku transhi ainda bonita. Nachi. Ok. Well, Ilan, nos ke desea bo éxito. Algo mas promé ku nos sera? Bon, si, mi di laga mi bai hasi mi best mi buska e record tempo. Dus e, e tempo record ku a wòrdu geset aña pasá ta Un tempo di 17.09, dus e, e loop di, di Urataka. E meneer Jetro Sin Fleur a corre ale, el a corre den 17.09. Dus esun cu por corre den menos di e tempo di esey, nos ta bay tin un premio special pa bo. Ok. Tiki mas eh, motivacion pa e carrera. Um, hopi, mi sa cu tin hopi grupo ta bezig ta train. Um, ayer nos ta topa un grupo grandi y bo ta haya otro hendenan ta train eh, interval tambe atras dan. Dus sí, um, mi sa si mi por remind no, eh, Sigur, sigur, radio sigur. oyente sí. Um, e ori, um, Registra. Registra na uratacarun.com. Eh, bo ta pone bo edad, bo categoria, tur bo informacion. Pa bo paga, bo ta, bo ta paga na tur tienda di Nature's Discount, esei por ta na Savaneta, na Cerro Blanco y na Palm Beach. Kòrda ku pa 35 florin bo ta haya bo dry fit shirt, special edition, e ta un t-shirt hopi zuiver. I òf 20 florin, esei ta sin e t-shirt. Bo ta haya bo finishers medal, bo ta haya bo winners medal si bo ta gana tur den bo kategoria. Um, i bin pa e kareda, bin pa e entretenimiento, bin pa e premionan. Nos ta bai tin door prizes, nos ta bai tin eh, premionan random i si bo ta E persona ku kiba record ta bai tin un special prize pa bo tambe. Ora ta karun, hasta e leon di CMB a dal e t-shirt anto. Ai que si. Tremendo. Ilan masha danki, hopi éxito ku Ora ta karun. Su di 24 edishon, januari 13, djasabra 5 or y media tardi. Danki Ilan. Danki Alder. Tabata nos entrevista di dia pa awe.